1864-чу шарахь, Хьаьж-махка вахчу дийнахь, Шелахь, и вухавоьхуш хилла болуш болу цуьнан муридаш, кхин болу нах вовшахкхетта тӀом хилла меттиг ю. ХӀокхе дӀабоьхкина бу цхьаболу гӀазоташ. ХӀара меттиг 2014-чу шарахь вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас хӀара юьйцуш хаза а хезна, кхузахь кара а йина, цӀандина, гонах керт а дина, хӀокхахь зикр дан а, сагӀа дан а, зиярте бахка а нахана массо а агӀо аьтто бина, иштта кечйина меттиг ю хӀара. Дерриге марша догӀийша. ХӀара 1-гӀа январь вай мохк цӀан деана а ца Ӏаш, тӀарикъат охӀланна сингаттаме деана де ду хӀара. Ӏалам устаз хилла Дала вайтина волуш волу Къадари Мулк, хӀо ДегӀастан чохь яржош Дала гӀаттийна волу Делан кхоьлаца махках ваьлла де ду хӀара. ХӀокху белхан вай паччахьо, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла цунна, хӀокху денна лерам беш, хӀокху денах пайда эцийта, иштта цо юкъадаккхарна, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла цунна, Делан элча хьаьжи массо а эвлаяаш реза хуьлда цунна. اللهم أدبنا بأدب الأولياء. Веза хилла волу Дела, эвлаяийн гӀиллакхашца нисде ахь тхо. وعلمنا علومهم. Церан Ӏилма а Ӏамаде ахь тхуна. وفقهنا بفقههم. Церан кхетамах кхетам ло ахь тхуна. وسرنا بأسرارهم. Церан къайленца тхан къайле а таде ахь. وبارك لنا ببركاتهم. Церан беркатах беркат кхачаде ахь тхуна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.